hawm peb yuav los mloog Vajtswv txoj lus hnub no. Nej muab Vajtswv txoj lus peb nthuav mus rau hauv phau ntawv Hebrew tshooj 11 nqe 1 thiab nqe 2, peb yuav nyeem ua ke. Open your Bible to the book of Hebrew, chapter 11, verse 1 and 2. Vajtswv txoj lus hais tias, kev ntseeg yog qhov uas yus paub tseeb hais tias yus yuav tau tej uas yus cia siab rau, thiab yog qhov uas yus cia siab ntsoov rau tej uas yus qhov muag tsis pom. Twb yog vim cov neeg txheej thaum ub muaj kev ntseeg, lawv thiaj ua tau haum Vajtswv siab. Peb sawv daws koom siab ua ke. Vajtswv, me yau peb leej txiv, koj yog daim hom phiaj rau peb tib neeg ntiaj teb qhov chaw cia siab. Koj tus tub Yexus tau los cawm peb hauv ntiaj teb no. Hnub no ua tsaug rau koj tseem siv me yau tus kheej los txhais koj txoj lus thiab thov koj foom hmoov kom txoj lus ntawm no txhua tus yuav khaws tau coj los ua lub neej rau yav tom ntej. Me yau thov los ntawm Tswv Yexus lub npe, Amees. Hnub no peb los mloog Vajtswv txoj lus rau lub ntsiab hais tias, kuv nrhiav kev cia siab qhov twg thiaj tau? Kev cia siab yog ib yam uas tej zaum peb neeg ntiaj teb sawv daws nyias muaj nyias hom kev cia siab. Ib txhia mas khwv khwv kawg nkaus tiam sis muab tej nyiaj coj mus play casino tag. Thaum tau kiag daim check mas yeej xav hais tias yuav mus casino es kom yuav tau ntau dua daim check ntawd ntxiv thiab. Tab sis yus qhov hom phiaj thaum yus mus nrad ces yus muaj poob tag lawm, ces rov qab los txoj kev cia siab ntawd plam tag lawm thiab. Ib txhia lawv kuj muab lawv cov sij hawm cia siab tias lawv tus me nyuam kawm ntawv tsis ntev ces yuav graduate, me nyuam yuav los ua yus niam yus txiv. Cov hom phiaj kev txawj kev ntse nyob hauv ntiaj teb no yog cov kev cia siab peb tib neeg sawv daws, tus yuav ua li cas los muaj. Ntau yam kev cia siab no nyias muaj nyias hom. Tab sis hnub no peb los saib Vajtswv txoj lus hais tias kuv nrhiav kev cia siab qhov twg thiaj tau. Kuv xav muab ib qho introduction coj los hais rau peb cov ntseeg sawv daws mloog li no. Muaj ib tug xib fwb, nws ua xib fwb rau ib pawg ntseeg tau ntev loo. Nws hais tias, kuv los ua xib fwb rau pawg ntseeg no tau ntev lawm, tab sis muaj lwm tug xib fwb uas ib tug tswv cuab khiav mus rau pem lawv, nws hu tuaj hais tias, koj puas paub es tus tswv cuab uas nyob nram koj los rau hauv kuv church lawm, es nws txoj kev ncaj ncees rau Vajtswv, koj sim qhia seb nws kev ncaj ncees rau Vajtswv muaj npaum li cas? Tus xib fwb ntawd teb hais tias, kuv twb los nyob tau pawg ntseeg no ntev lawm, kuv yeej tsis paub hais tias cov tswv cuab ib yim neeg twg lawv faithful rau Vajtswv npaum li cas kuv tsis paub, rau qhov kuv yeej tsis paub hais tias ib yim tswv cuab no tso nyiaj rau Vajtswv npaum li cas li. Es kuv xav hais tias kuv qhov kev cia siab yog next church uas kuv yuav mus tom ntej, es yog yuav mus paub pawg ntseeg uas lawv muaj faithful rau Vajtswv thiab lawv faithful rau kuv, es peb thiaj sib txheeb thiaj ua tau Vajtswv tes hauj lwm ua ke. Zaj ntawm no yog ib qho kev cia siab uas peb cov leader nyob rau hauv pawg ntseeg, cov xib fwb nyob rau hauv pawg ntseeg, peb xav kom peb pawg ntseeg faithful rau Vajtswv, es peb cia siab tias peb pawg ntseeg yog muaj txoj kev cia siab zoo li no yuav grow. Mas tus xib fwb no nws thiaj li hais li ntawd qhia rau peb cov ntseeg nyob rau tiam no kom sawv daws paub txog hais tias kev cia siab, txoj kev ntseeg yog yuav tsum cia siab rau Vajtswv es thiaj li ua kom pawg ntseeg huam vam thiab loj hlob tau. Theem thib ib ntawm no peb los mloog rau lub npe hais tias nrhiav kev cia siab yuav nrhiav qhov twg. Vajtswv txoj lus uas peb tau los saib nyob rau hauv Nkauj Qhuas Vajtswv tshooj 118 nqe 4 thiab 5, nej muaj Vaj Lug Kub peb nthuav mus, The Book of Psalm 118, 4 through 5. Vajtswv txoj lus ntawm no peb los saib seb hais li cas. Txhua leej neeg uas pe pe hawm nws, cia li hais tias nws muaj nplooj siab hlub mus ib txhis. Thaum kuv nyob lwj siab ntsuav, kuv tsa ncauj thov tus Tswv pab, nws teb kuv tej lus thov thiab cawm kuv dim. Vajtswv txoj lus ntawm no yog ib nqe uas peb los saib seb nrhiav kev cia siab qhov twg thiaj li yuav nrhiav tau. Vaj Lug Kub qhia hais tias ib yog peb ntseeg Vajtswv lawm, peb yuav tsum tuaj nrhiav tom Vajtswv lub tuam tsev. Lub tuam tsev tom no yog muaj cov leader, muaj cov ntseeg. Cov leader lawv yog cov qhia kom yus txoj kev ntseeg yuav loj hlob zuj zus thiab yuav huam vam. Muaj cov program rau yus tuaj follow kom yus paub hais tias kuv txoj kev ntseeg muaj kev cia siab, kom yus paub hais tias kev kawm txog Tswv Yexus lub neej uas nws tau nqis saum ceeb tsheej los hauv ntiaj teb no yog los cawm yus, los coj yus mus nrog Vajtswv nyob, yus thiaj muaj kev cia siab. Yog yus ntseeg Vajtswv yus tsis paub qhov hom phiaj uas yus yuav nrhiav txoj kev cia siab ntawm Tswv Yexus, ces yus ntseeg tag ib sim neej yus yuav tsis pom Vajtswv lub teb chaws li. Qhov ntawm no yog qhov qhia rau peb cov ntseeg hais tias peb yuav tsum tau coj peb tej me tub me nyuam, peb nkawm niam txiv tuaj mloog Vajtswv txoj lus, tuaj kawm Vajtswv txoj lus, tuaj nrhiav pe hawm Vajtswv, kom yus thiaj paub hais tias txoj kev cia siab thaum tag kuv sim neej hauv ntiaj teb no, kuv yuav mus nrog Vajtswv nyob. Qhov ntawm no yog qhov peb yuav tsum tuaj pe hawm, yog peb yuav tsum nrhiav los ntawm cov neeg ntseeg Vajtswv zoo zoo, seb lawv lub neej uas lawv muaj qhov kev cia siab rau Vajtswv no lawv nrhiav li cas lawv thiaj nrhiav tau. Peb xyaum lawv, peb caum lawv qab, peb thiaj li paub hais tias txoj kev cia siab rau Vajtswv loj hlob mus tau li cas. Yog yus tsis nrhiav, yus tias ntseeg xwb ces tau lawm, yus ntseeg li ntawd txog hnub yus laus yus txoj kev ntseeg nws nyob nws li qub. Nyias qhov ntawd yog yus tso ntiaj teb tseg thaum twg, yus yuav tsis tau mus ntsib Vajtswv. Yus qhov hom phiaj uas yus cia siab ntawd tsis tiav, yuav ua rau yus plam tag mus ib txhis. Qhov peb yuav nrhiav Vajtswv, peb yuav muaj kev cia siab rau Vajtswv, yog peb yuav tsum nyeem Vajtswv txoj lus. Qhov no no yog qhov hom phiaj uas xib fwb yeej xav kom peb cov ntseeg focus rau qhov kev cia siab uas yog leej twg los ntseeg Tswv Yexus tsis nyeem Vajtswv phau ntawv no no, txoj kev cia siab ntawd nws nyob ib ntus xwb. Thaum teeb meem tuaj nws tso Vajtswv tseg lawm, nws tsis muaj kev cia siab, nws tsis nrhiav. Thaum nws nyuaj siab nws nrhiav qhov twg los nrhiav tsis tau. Vajtswv txoj lus hauv no peb xav hais tias yooj yim thaum xib fwb nyeem tas ces yus cim tau lawm, tab sis thaum tawm ntawm qhov rooj ntawm no mus tsev ces xyov yog nyob rau phau ntawv twg lawm, nrhiav tsis tau kiag li. Thaum yus muaj mob, yus nrhiav tsis pom nqe uas yus nij, hais yus nrhiav tsis tau. Kuv xav nqua hu peb cov ntseeg nrhiav los ntawm qhov peb siv sij hawm los nthuav phau Vajluskub, nthuav Vajtswv txoj lus, kom yus paub hais tias Vajtswv txoj lus nyob no, nqe no kuv yuav cim kom tau, kuv yuav hais kom tau thiab kuv yuav qhia rau lwm tus ua ib qho kev cia siab uas lwm leej lwm tug yog lawv really need Vajtswv txoj lus, lawv hu tuaj rau kuv los kuv yuav qhia tau rau lawv hais tias kuv yog ib qho kev rau lawv cia siab hais tias kuv paub Vajtswv txoj lus es kuv yuav pab lawv thiab. Peb cov ntseeg peb yuav nrhiav qhov twg? Nrhiav hauv Vajtswv txoj lus, nrhiav ntawm cov ntseeg uas ntseeg Vajtswv zoo zoo, nrhiav hauv chaw pe hawm Vajtswv, nrhiav ntawm cov ntseeg Vajtswv uas lawv hlub hlub Vajtswv. Qhov no yog qhov kev cia siab. Lawv nug koj hais tias koj kev cia siab yog dab tsi thaum koj ntseeg Vajtswv lawm, es yus yuav teb li cas? Tsis muaj ib nqe Vaj Lug Kub nyob rau hauv yus lub siab no li. Yus tsis paub ib nqe Vaj Lug Kub nyob rau hauv Vajtswv phau ntawv no li. Yus cov kev cia siab piav tsis tau rau cov uas tsis tau ntseeg, cov uas ntseeg lawm tab sis tsis muaj hope, es lawv xav paub seb yog li cas. Yog li kuv xav kom peb cov ntseeg sawv daws peb muaj txoj kev cia siab no, nrhiav qhov twg? Nrhiav hauv Vajtswv phau ntawv, nrhiav hauv pawg ntseeg, nrhiav ntawm cov neeg ntseeg Vajtswv ruaj ntseeg khov. Qhov no yog ib qho qhia rau peb. Thaum peb nrhiav hauv Vaj Lug Kub mas yuav muaj tej ntu peb yuav muaj kev sim siab ntau heev li. Vajtswv txoj lus hais mas nej mus saib nyob rau ntawm nqe 5 mas nws hais li no: In my distress I called to the Lord, He answered me and set me free. Thaum kuv muaj kev ntxhov siab ntsim plawv, kuv hu tus Tswv, es nws teb kuv tej lus thov, nws tso kuv dim ntawm tej kev nyuaj siab ntxhov plawv. Es cov ntseeg peb yuav nrhiav qhov twg? Vajtswv txoj lus qhia meej li no, yog thaum peb nthuav tau, peb sau tau, peb cim kom tau. Thaum peb muaj kev nyuaj siab, peb zoo li ib tug neeg raug txim nyob rau hauv tsev loj cuj lawm, thaum ntawd peb thov tus Tswv, tus Tswv yuav tso peb dim, dim ntawm tej kev nyuaj siab los mus nrhiav tau txoj kev cia siab. Es kom peb paub li no, peb thiaj li lub neej ntseeg thiaj li tsis nkim sij hawm, lub neej ntseeg thiaj li loj hlob mus pab tau rau lwm leej lwm tus. Qhia rau peb cov ntseeg sawv daws paub hais tias Vajtswv qhov hom phiaj ntawm no muaj zoo kawg nkaus rau peb cov ntseeg sawv daws. Vajtswv xav kom peb niaj hnub nrog Vajtswv sib tham zoo ib yam li nej tus me nyuam uas nws niaj hnub hu los tias, Mom and Dad, koj nyob li cas? Kav tsij ua tej yam uas ua tau, kuv txhawb koj zog. Peb tus Vajtswv nws nij kom peb tham nrog nws. Vajtswv, kuv muaj teeb meem, Vajtswv, kuv cia siab rau koj rau qhov koj hlub kuv. Es peb yog Vajtswv cov me nyuam, peb yuav tsum ua li no. Peb tsis txhob khwv heev tshaj qhov uas peb tsis muaj hope. Muaj ib tug txiv tsev kuv mus qhia txoj moo zoo, kuv hais tias, koj twb ntseeg Vajtswv los ntev lawm es koj puas muaj hope? Nws hais tias, kuv khwv dhau lawm, kuv qhov kev cia siab tsis muaj hlo li lawm, xyov kuv txoj kev ntseeg dua twg tag li lawm, tsis pom qab ua li cas li. Ces kuv hais tias, koj tsis xav li cas ces kuv thov Vajtswv rau koj, wb kawm Vajtswv txoj lus me ntsis kom txhawb koj lub zog. Wb ua li no, thov Vajtswv li no, txhawb nws lub zog, nws hais tias zoo siab kawg rau qhov muaj koj tuaj txhawb kuv. Es peb cov ntseeg peb ib leeg nij ib leeg, koj pab nrhiav txoj kev cia siab rau kuv, kuv pab nrhiav kev cia siab rau koj. Tsis yog peb ntseeg es niaj hnub tuaj hu nkauj txog peb thib ces take and roll ces rov qab hu li qub xwb, yeej tsis npaj li, yeej tsis hu kom zoo li, yeej tsis ua kom zoo li professional li. Qhov no nws yog ib qho uas li coj kev cai xwb. Peb tus Vajtswv yog tus zoo, peb yuav nrhiav kev cia siab los mus qhia lwm leej lwm tus kom lawv paub hais tias tus Vajtswv ntawm no zoo heev li. Lawv nug tias nej nrhiav qhov twg? Where? Peb nrhiav hauv Vajtswv txoj lus, peb nrhiav ntawm cov ntseeg Vajtswv, peb nrhiav ntau thaj chaw uas peb yuav mus nrhiav kom peb paub cov uas peb paub yam tshiab yam tshiab, yuav pab tau lwm leej lwm tus, lawv pom peb lub neej yog ib lub neej uas muaj kev cia siab tiag tiag. Happy, cov neeg zoo siab na, cov neeg zoo siab, cov neeg muaj kev cia siab, lawv lub neej lawv yeej tsis mus dai caj dab tuag ib zaug li, rau qhov lawv muaj Tswv Yexus nyob hauv lawv, lawv muaj kev vam, lawv cia siab rau Vajtswv. Muaj teeb meem loj npaum twg los lawv tias, kuv yuav mus ntuj ceeb tsheej, kuv cia siab hais tias kuv yuav ua ib tug neeg zoo rau Vajtswv siv kuv. Qhov no yog qhov qhia rau peb yuav nrhiav qhov twg, nrhiav li qhov Vajtswv txoj lus qhia. Ntxiv mus theem thib ob, hais tias cov neeg muaj kev cia siab rau tus Tswv. Cov neeg muaj kev cia siab rau tus Tswv yog cov zoo li cas? Peb paub lawm hais tias Vajtswv txoj lus yeej qhia nyob rau hauv Vajtswv txoj lus Phau Ntawv Nkauj tshooj 118 nqe 6 mus txog rau nqe 9. Nej muaj Vaj Lug Kub peb mus saib seb Vajtswv txoj lus yuav qhia rau peb. Nqe 6 mus txog rau nqe 9. Tus Tswv nrog nraim kuv nyob, kuv yuav tsis ntshai ib yam dab tsi. Tsis muaj leej twg yuav ua tau ib yam dab tsi phem rau kuv. Tus Tswv yog tus uas pab kuv, kuv yuav pom ntsoov nws ua rau kuv tej yeeb ncuab swb. Yus tso siab plhuav rau tus Tswv zoo heev dua li yus cia siab rau neeg. Yus tso siab plhuav rau tus Tswv zoo heev dua li yus cia siab rau tej nom tswv. Vajtswv txoj lus ntawm no yog txoj lus uas tseeb qhia rau peb, cov neeg uas cia siab rau tus Tswv mas lawv muaj hom phiaj zoo li phau Vaj Lug Kub no qhia, Vajtswv txoj lus dawb huv no qhia rau peb. Tus neeg uas nws muaj kev cia siab rau tus Tswv, nej nrog nws tham mas nws muaj lub neej txawv lawm, nws txawj cia siab rau Vajtswv tiag tiag. Txhua yam koj tham kev nyuaj siab, nws muab koj tej lus uas nyuaj siab ntawd tig los ua koj txoj kev zoo siab pub rau koj, es pab tau koj. Seb Vajtswv txoj lus ntawm no nws hais li no, nws hais tias, tus Tswv nrog nraim kuv nyob no. Peb cov ntseeg, nej puas tau paub hais tias tus Tswv niaj hnub nrog nraim nej nyob? Los ntseeg Vajtswv txog tav no yeej tsis tau paub. Cov uas kawm Vajtswv txoj lus lawm, lawv yeej paub tias tus Tswv nrog nraim kuv nyob. Thaum yus yuav ua ib yam dab tsi mas yus yeej ntshai rwg tus Tswv hais tias nws yeej pom kuv ua txhua yam, nws nrog kuv nyob. Ho tus uas tsis muaj tus Tswv nyob nrog nws mas nws yeej tsis paub li. Ua tag zog, ua txawm yog yuam kev thiab ua txhaum lawm los yeej tsis paub. Nws tsis muaj kev cia siab li. Tus uas muaj kev cia siab rau tus Tswv yog tus tias kuv tsis muaj ib yam dab tsi yuav ua rau kuv txhawj thiab ntshai li. Es lub ntiaj teb ntawm no, tus Tswv uas nrog yus nyob nws twb tswj thiab coj yus lub neej lawm, yus tsis txhawj tsis ntshai los li. Es yus ua yus lub neej pub rau Vajtswv, ua tiag tiag li. Tsis txhob txhawj txhawj ntshai ntshai. Peb los ntseeg Vajtswv yog peb muaj kev txhawj kev ntshai tag mus li es peb tsis cia siab rau Vajtswv, qhov ntawd yog peb tsis paub Vajtswv tseeb. Thaum muaj teeb meem los txog, lawv hais me me xwb mas nyob hauv yus lub hlwb no yeej tsis tawm li, xav tag mus li, txhawj thiab ntshai tag mus li. Yog tus muaj Tswv Yexus nyob hauv nws lub siab lawm, nws tsis txhawj tsis ntshai. Thaum muaj kab mob los txog, ze ze lub caij kuv yuav mus nrog Tswv Yexus nyob lawm, tshuav tsis ntev lawm, kuv yuav tsis nyob ntiaj teb no thiab kuv yuav tsis khwv lawm. Es yus cia siab rau tus Tswv, tus Tswv uas yog tus tsim yus txoj sia, tus Tswv uas yog tus Tswv uas pab tau yus, paub yus lub neej yav tag los thiab tam sim no rau yav tom ntej. Tus Tswv ntawm no yog tus nrog nraim yus nyob. Hais tias Vajtswv txoj lus hais ntxiv tias, yuav tsis muaj leej twg ua tau rau kuv txhawj thiab ntshai. Dab ntxwg nyoog los yeej ua tsis tau, rau qhov kuv tus Tswv no muaj hwj chim heev li. Tus Tswv uas nrog kuv nyob no nws yeej paub kuv thaum kuv pw kuv sawv kuv taug kev kuv mus txhua txoj kev, nws nrog nraim kuv nyob. Es peb cov ntseeg Vajtswv peb ntseeg los tau ntau xyoo, kuv xav qhia nej tsis yog cov uas ntseeg sawv daws xwb, hais txog kuv li. Thaum kuv nyuam qhuav los ntseeg Vajtswv tau muaj 5 mus rau 7 xyoo ntawd, yus yeej tsis tau paub txog tej qhov hnub no peb tham li na. Tsis tau paub txog tias Vajtswv nrog nraim yus nyob, rau qhov tsis muaj leej twg qhia yus, tsis muaj leej twg ua tus thawj coj rau yus, ces tsis cia siab rau Vajtswv li. Thaum kev mob kev nkeeg los txog, txhawj kawg ntshai tsam tuag kawg. Yog tuag ne, thaum ntawd ces yuav tsis tau nrog Vajtswv nyob thiab. Es Vajtswv txoj lus qhia meej rau peb hais tias, txhua tus uas cia siab rau tus Tswv, lawv yeej paub hais tias txoj kev cia siab uas lawv muaj ntawd yeej muaj tiag. Lawv cia siab rau Tswv Yexus tiag tiag li, hais tias nws cia tus Tswv pab nws lub neej. Nws lub neej uas nws ua pub rau Vajtswv yog nws cia tus Tswv pab. Nws txawj hais rau Tswv Yexus tias, Tswv Yexus, kuv tej kev teeb meem nyob hauv kuv lub neej no cia koj them. Yog cia lawm ces zoo li nej coj nyiaj mus tso rau tom npeej lawm ces txhob mus thau li os. Tso nyiaj tom npeej lawm tsuas yog tso tag zog ntxiv xwb. Cia siab rau Tswv Yexus, muaj Tswv Yexus nyob hauv yus lawm, cia siab tiag tiag li. Ib tug neeg uas nws tso nyiaj tom npeej pheej mus thauj tag zog los nws puas muaj nyiaj siv mas? Nws yeej account yeej empty. Tus uas cia siab rau Tswv Yexus lawm, tsis yog hais tias cia siab ntawm ncauj xwb, hauv lub siab no yeej cia tiag tiag hais tias kuv tsuas yog yuav add ntxiv tag zog kuv txoj kev cia siab no xwb. Yog muaj ntau yam qhov twg ntxiv kuv yuav tsum mus nrhiav los ntxiv thiab, kom kuv txoj kev cia siab no loj zuj zus. Es peb cov uas ntseeg Vajtswv, peb xyaum lub neej uas muaj kev cia siab. Cov neeg muaj txoj kev cia siab rau tus Tswv, lawv paub hais tias lawv tus Tswv tseem ceeb heev rau lawv. Yog hais tias yus yog ib tug qhev xwb es yus nrog ib tug tswv uas yog muaj vaj muaj tsev zoo nrog luag nyob, es yus tu luag vaj luag tsev zoo, tus tswv tsev ntawd yuav saib xyuas yus, yus yuav tsis txom nyem. Yus cia siab rau lawv, thaum yus muaj kev txhawj, yus thov tus Tswv ntawd pab yus. Niaj hnub nim no Tswv Yexus twb los tso peb dim ntawm tej kev txog kev txhaum, dim ntawm tej kev nyuaj siab ntxhov plawv lawm. Nws yog peb tus Tswv, peb twb tsis yog ib tug qhev lawm, es peb yog ib tug phooj ywg rau Tswv Yexus lawm xwb. Peb cia siab rau Tswv Yexus, Tswv Yexus yog peb tus Tswv. Peb ua lub neej kom tsim nyog thiab muaj txoj kev cia siab tau rau Tswv Yexus. Luag lwm leej lwm tug pom hais tias peb muaj Tswv Yexus tiag tiag li, lawv saib yawg ntawd, o, yawg ntawd txawv lawm na. Txij hnub nws los ntseeg Yexus, nws lub neej tsis yog lub neej qub lawm, nws yog ib tug neeg tshiab. Txawm yog tham txog txoj kev tuag los nws tsis ntshai li. Lawv nug tias vim li cas koj thiaj tsis ntshai txoj kev tuag? Rau qhov Tswv Yexus nrog kuv nyob. Thaum kuv tus ntxhais tseem me me, peb mus saib cov ntseeg, muaj ib tug nug tias me ntxhais koj puas ntshai dab? Nws tias kuv tsis ntshai, dab xwb kuv tsis ntshai. Lawv tias vim cas koj tsis ntshai? Rau qhov kuv muaj Yexus nyob hauv kuv lub siab no lawm. Tus uas muaj Yexus, tus ntawd nws tsis ntshai. Peb cov uas tuaj zaum hauv tshwj no, thaum uas peb pw hmo ntuj, dab los ua hem ua npau suav, tseem muaj cov ntshai kawg yom. Niaj hnub nim no mas yog twg twg ntsib mas tseem ntshai kawg, tsim los mas twb tsis yog hais tias cov me nyuam yaus mas nrov voog los mus tom niam thiab txiv txaj tag lawm. Nug mas yeej tsis kam piav li os, txhob tham tham ntshai heev. Tab sis tus uas muaj Yexus nyob hauv nws, tus uas muaj tus Tswv, nws muaj kev cia siab rau tus Tswv, nws tsis ntshai li. Es Vajtswv txoj lus no qhia peb txhua tus ntxiv mus tias yus tso siab rau tus Tswv zoo dua li yus cia siab rau neeg. Tso siab rau tus Tswv yog yus yuav tso siab li cas? Yog koj tsis txawj tso siab rau tus Tswv, mus tsev yuav tsum txhos caug qi muag es xav twj ywm hauv koj lub siab, es hais rau tus Tswv, tsis txhob hais maj maj, maj mam hais, qhia nws hais tias kuv ib txwm tsis txawj tso siab rau koj, tsis txawj cia siab rau koj. Tus Tswv, hnub no thov koj qhib kuv lub siab, koj pab kuv kom kuv txawj cia siab rau koj thiab tso kuv lub siab no tag tag rau koj. Nej xyaum li no nej yuav txawj cia siab rau tus Tswv. Thaum nej paub zaj no tseeb lawm, nej yuav dhau los ua ib tug neeg ntseeg Vajtswv zoo thiab muaj tus Tswv tseeb nyob rau hauv nej tiag tiag. Hais tias kom yus tsis txhob tso siab rau tej nom tswv. Nom tswv los sis thaum yus ua tsis raws li txoj cai, lawv yuav tuaj ntes yus mus kaw. Yus tso siab rau lawv thaum yus muaj plaub muaj ntug lawv yuav pab yus no, tab sis thaum yus txhaum plaub lawv yuav coj yus mus kaus yus nyiaj. Vajtswv txoj lus qhia peb hais tias kom peb yuav tsum tso siab rau Vajtswv zoo heev dua li tso siab rau tej neeg thiab tej nom tej tswv. Es tus uas muaj tus Tswv Yexus nyob hauv nws, nws thiaj ua tau tej no xwb. Tus uas ntseeg ntawm ncauj thiab lub npe mus church, tus uas tsis kam nrog Vajtswv sib raug zoo, nws tsis txawj tso siab rau Vajtswv thiab tsis txawj cia siab rau Vajtswv. Thaum kuv dab laug nkawd nyuam qhuav los ntseeg Vajtswv tsis ntev, nkawd tus me nyuam pw hmo ntuj mas pheej xam xam saum tej thiab luag tim tej phab ntsa, ua rau ob niam txiv plaub hau mas xob cuag tsi xwb. Tab sis tus niam hais rau tus txiv hais tias wb txhos caug thov Vajtswv, wb cia siab hais tias Vajtswv yuav ntiab niag dab ntawd tawm. Nkawd thov Vajtswv, txhos caug thov Vajtswv tag ces tus me nyuam tsis ua li ntawd lawm. Peb txoj kev cia siab rau Vajtswv yuav tsum cia tiag tiag li. Tus neeg muaj Tswv Yexus nyob hauv nws, nws lub neej Vajtswv yeej paub hais tias nws yog Vajtswv tug tiag tiag. Yus los yus yeej paub hais tias kuv yog Vajtswv tug lawm, kuv lub neej no kuv cia rau Vajtswv ua tus tsom kwm saib xyuas. Kom peb cov ntseeg peb yog Vajtswv tus me nyuam tiag tiag lawm, peb yuav paub cia siab rau Vajtswv, ua kom lwm leej lwm tug, cov neeg sab nraud tsis tau ntseeg Vajtswv, lawv pom hais tias yus cia siab rau Vajtswv. Thaum muaj mob muaj nkeeg muaj kev nyuaj siab los txog, lawv hais tias mob hnyav tag npaum no ces cia kuv ua neeb saib seb yog tim li cas los hais tias no, kuv cia siab rau Tswv Yexus yuav pab kuv, tus Tswv muaj hwj chim. Kuv yuav tsis ua ib yam dab tsi kiag li, kuv yuav cia Tswv Yexus yog tus kho. Yog nws kho ntawm sab ntsuj plig tsis zoo, kuv yuav coj mus hoob maum, doctor yuav nrhiav tshuaj rau, nws yuav zoo. Txoj kev cia siab rau Vajtswv, tus uas muaj Tswv Yexus tus ntawd txawj cia siab li no. Es luag tej lus dag ntxias es yus hu xov tooj qab teb qaum teb, tej ntawd tsis tseem ceeb dab tsi. Koj nrog lawv tham ntau tus mob ntawd mob loj zuj zus tuaj, cas tsis cia tus Tswv uas tsim koj, kho koj, pab koj, cia siab rau nws, es nws yuav heal koj tej mob. Es cia siab rau nws, nws yuav direct koj rau tim doctor, es tus doctor uas nws paub koj ntawd yuav kho koj. Es peb cov ntseeg, qhov hom phiaj ntawm no, thaum peb los ntseeg Vajtswv lawm, peb muaj qhov hom phiaj kom zoo li qhov ntawm no, cia siab rau tus Tswv tiag tiag. Yog peb paub li ntawd lawm, peb ua ib tug neeg muaj hom phiaj uas muaj Tswv Yexus nyob hauv peb, luag lwm leej lwm tug pom, lawv yeej xav ntseeg Vajtswv nrog yus. Cas es kuv pom ib co ntseeg Vajtswv mas lawv muaj teeb meem kawg, tab sis kuv pom koj txawv ua luaj li. Yus yuav muaj sij hawm qhia tus Tswv uas yog yus tus Tswv rau lawv. Kuv mas ntseeg txawv lawv os, tsis txhob hais tias kuv thiab lawv ntseeg ib yam xwb no. Lawv thiab peb ces ntseeg tib tug Vajtswv, tab sis lawv tus Vajtswv mas yog tus lawv dag tau, ho kuv tus tsis, tus dag tsis tau na, yus qhia luag na. Es kom peb paub meej li no, peb separate yam phem tawm ntawm yam zoo, yuav ua tus neeg muaj Tswv Yexus tiag tiag, cia siab tau tiag tiag. Koj cov phooj ywg pom koj, lawv xav ua phooj ywg nrog koj. Koj cov ntseeg, lawv muaj kev cia siab rau koj. Es cov ntseeg, nej puas xav hais tias yus los ua ib tug neeg ntseeg es yus tsis muaj ib tug neeg cia siab tau rau yus kiag li no zoo dab tsi? Lawv thov Vajtswv rau yus, yog no thov ces kuv yeej tsis cia siab kiag li os no. Tus niam no thov ces kuv xav tias ntshe tsis vawj. Peb txoj kev ntseeg Vajtswv yog txoj uas peb thov Vajtswv thaum twg es Vajtswv teb peb lawm. Thaum ntawd tib neeg sawv daws yeej ntsia Vajtswv nrog peb nyob lawm os, peb yeej muaj Vajtswv tiag tiag li os. Es kom peb paub hais tias peb yog ib tug neeg muaj Tswv Yexus, cia siab rau Tswv Yexus tiag tiag li. Ntsej muag theem thib peb, lub pob zeb uas tsis muaj neeg cia siab tau yog lub zoo li cas? Thaum peb tus Tswv Yexus tsis tau nqis los ntiaj teb no, nqe Vajluskub ntawm no twb hais ua ntej nyob rau hauv phau Ntawv Nkauj lawm thiab. Thaum nws los hauv ntiaj teb no nws ho twb hais nyob rau hauv thaum Tswv Yexus los, nws twb hais lawm thiab. Tom qab uas nws nce mus saum ntuj lawm los nqe Vajluskub no rov qab repeat dua thiab. Es kom peb paub hais tias lub pob zeb uas tsis muaj neeg cia siab tau yog lub zoo li cas. Nej muaj Vajluskub, kuv xav caw peb pais nthuav Vajtswv txoj lus. Peb nthuav Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm 1 Petus tshooj 2 nqe 7 thiab 8. Lub pob zeb uas tsis muaj neeg cia siab tau yog lub zoo li cas? Vajtswv txoj lus qhia hais tias lub pob zeb ntawd muaj nuj nqis heev rau nej txhua tus uas ntseeg, tiam sis tsis muaj nuj nqis rau cov neeg tsis ntseeg. Twb muaj lus sau cia rau Vajtswv phau ntawv lawm hais tias, lub pob zeb uas cov kws ua tsev muab xyeeb tseg, lub ntawd twb rov los ua lub thawj lawm. Muaj dua ib nqe hauv Vajtswv phau ntawv hais tias, neeg yuav dawm lub pob zeb ntawd thiab lub pob zeb yuav ua rau lawv ntog. Qhov uas lawv dawm ntawd twb yog vim lawv tsis ntseeg Vajtswv txoj lus. Vajtswv pom zoo kom lawv ua li ntawd. Hauv 1 Petus tshooj 2 nqe 7 thiab nqe 8. Peb yuav los tham txog lub pob zeb uas tsis muaj nuj nqis yog lub zoo li cas. Peb los saib rau ntawm sab nqaij tawv ua ntej. Ntawm sab nqaij tawv mas, thaum peb los ntseeg Tswv Yexus lawm, peb cov kwv cov tij lawv tsis hnav peb lawm os. Cov uas tseem coj qub kev cai na, lawv ntxub ntxub peb kawg li os. Lawv saib peb tsis tseem ceeb rau lawv li lawm. Tseem yog peb kawm ntawv siab los lawv tias koj ces peb tsis suav ua kwv tij li os. Kom nej nco qab ntsoov hais tias koj yog lub pob zeb uas tsis tseem ceeb rau koj cov kwv tij lawm, es koj yog ib tug ntawd ntag. Es koj tig los saib seb koj puas yog tus zoo li ntawd. Yog hais tias lawv thiab koj tsis pauv tsis ntxiv ces tseem tseem ceeb rau lawv na, rau qhov koj mus tshawj los tau, koj nrog lawv khi tes, koj los nrog lawv pe dab pe mom tib yam thiab, tseem ceeb kawg rau lawv. Koj yog ib tug hais tias kuv tuaj mas mam pib na no, mas koj tseem yog lub tseem ceeb rau lawv no. Lub uas tsis tseem ceeb rau koj cov kwv tij lawm yog lub uas lawv hais tias yog no ces hnub no Sunday ces txhob hu, yog no yuav mus pe hawm Vajtswv, es txhob nkim sij hawm, yog yeej tsis tuaj ib zaug, txawm koj hu los nws yuav tsis tuaj. Lub pob zeb uas tsis tseem ceeb, lawv muab xyeeb tseg lawm. Thaum Tswv Yexus los ntiaj teb no, nws hais, Petus yog tus hais Tswv Yexus tej lus ntawd record tseg li no ntxiv thiab. Peb cov kwv cov tij, lawv tsis cem peb, lawv tsis thuam peb, ces peb yog ib tug neeg coj ib yam li lawv xwb. Xav kom peb cov ntseeg peb uas los ntseeg peb tus Tswv Yexus lawm, Tswv Yexus tau hais nqe Vajluskub no es Petus tau hais tias lub pob zeb uas thaum xub thawj lawv muab xyeeb pov tseg lawm, lub ntawd los ua lub thawj rau tam sim no lawm no na. Koj yog ib tug neeg ntseeg Vajtswv es los ntseeg tiag tiag es koj cov kwv tij lawv tsis hnav koj lawm ces rau siab ntseeg, rau siab kawm ua tiag tiag es kom pawg ntseeg siv koj ua ib tug thawj coj es koj yog lub pob zeb uas los txheem lub tsev kiag li lawm. Lub ntawd yog lub zoo li hais tias yog lub tsis tseem ceeb rau neeg ntiaj teb lawm, tab sis cov ntseeg saib lub pob zeb ntawd mas tseem ceeb kawg li. Peb cov ntseeg sawv daws peb yuav tsum tig los pom ntawm sab ntsuj plig li no. Yog peb xyaum kawm Vajtswv txoj lus li no peb yuav paub hais tias thaum ub kuv mas yog lub nyuag pob zeb uas lawv siv mus teeb thaj neeb ntag na, thiab yog lub pob zeb uas lawv muab ib tug tsiaj thiab lub pob zeb ntawd coj los kho lwm tus neeg ntag na. Tab sis hnub no kuv los ntseeg Tswv Yexus lawm mas lawv tsis siv kuv lawm, rau qhov kuv tsis tseem ceeb rau lawv lawm. Es kuv yuav ua example rau lawv pom hais tias kuv txawv lawv lawm. Thaum lawv muaj ploj muaj tuag, lawv txib yus los, kuv yog ib tug neeg ntseeg Yexus lawm, yog lub pob zeb uas ua tsis tau tej nej ua no lawm, kuv yog Vajtswv lub pob zeb lawm. Qhia rau lawv paub li ntawd. Lub zoo li cas? Lub uas ntseeg tus Tswv Yexus, tus uas muaj yeej txoj kev tuag, lub uas nyob mus ib txhis. Nej sim saib Tswv Yexus hais tias lub pob zeb no, lub pob zeb no ib sim neej yeej tsis yaig li os. Nej tso rau nraum zoov, tso dej txauj tas mus li thiab tso nag los ntub tag mus li, tso tshav kub tag mus li, lub pob zeb no yeej tsis yaig li na. Nqe no yog nqe tshwj xeeb rau peb cov ntseeg. Nej yog cov uas nej cov kwv tij tsis nyiam li puas yog? Puas tsawg tus? Lawv puas tau cem? Tus puav nyuag xwb puas yog? Lossis yus tseem mus mus tom lawv heev es lawv tseem nyiam nyiam yus? Yuav ua kom lawv thiab yus no tsis txhob sib tu li. Tswv Yexus hais tias lub uas lawv muab xyeeb tseg lawm dhau los mus ua lub tshwj xeeb thiab txheem lub tsev lawm. Lub tsev ntawd yog Tswv Yexus hais txog nws lub cev ntag, es txoj kev tuag los yuav kov tsis yeej. Vajtswv txoj lus kuv xav kom peb paub ib nqe thiab. Mathais tshooj 16 nqe 18 tau hais tias, Petus, kuv qhia rau koj hais tias koj yog pob zeb, kuv yuav tsa cov uas ntseeg kuv rau saum lub pob zeb no, txawm yog kev tuag los yuav kov tsis yeej cov ntseeg ntawd. Seb Tswv Yexus hais li no rau Petus thiab, koj yog lub pob zeb no na. Peb cov ntseeg Vajtswv uas ntseeg Vajtswv tus tub na, yog peb tsis paub ces hnub no yog nej paub no ces nej yog lub pob zeb os. Pob zeb no tawv npaum li cas? Peb xuas rau tsoo mas tawm txim na. Yog koj ntseeg txog theem qhab uas lawv nrog koj sib cav es lawv thaws lawm na, koj thiaj tawv na. Ho yog lawv nrog koj sib cav txog kev ntseeg thiab kev ua dab es koj nyoo lawv na, ces pob zeb tawg lawm na, tsis tawm txim li os. Es peb ntseeg Vajtswv yuav tau ntseeg kom ruaj kom khov. Tswv Yexus tias koj yog lub pob zeb es kuv tsa cov ntseeg rau saum na. Tsa cov ntseeg rau saum lub pob zeb no, txoj kev tuag kov tsis yeej li na. Dab ntxwg nyoog kov tsis yeej li os. Peb los ntseeg peb tus Tswv Yexus, peb yog cov niag pob zeb uas lawv chais tau na yog. Nej pom cov pob zeb uas phom es lawv chais tau, es lawv muab txua ua tej lub nyuag zoo zoo nkauj xwb, nws tsis tawv txaus li os. Peb ntseeg Tswv Yexus, peb ntseeg tau ntawm daim tawv xwb es lawv muab peb chais tau na, lawv tias ua no na, hnub no mas vas thiv lawm, koj txhob mus tshawj os, tuaj ua no tso mas mus, nws lwm lub koj mam mus. No ces yog lub pob zeb lawv chais tau na. Dab ntxwg nyoog los kov yeej tib yam thiab, txoj kev tuag los txog ces yus nrog dab nyob ntag na. Es xav qhia peb cov ntseeg sawv daws paub li no hais tias Vajtswv txoj lus, Tswv Yexus yog tus hais rau nws tus thwj tim hais li ntawd, koj yog lub pob zeb, txoj kev tuag kov tsis yeej, tub tuag teb kov tsis yeej. Nyob rau tiam thaum Tswv Yexus los mas nyob rau tim teb chaws Israel mas muaj ib lub qhov mas dab ntxwg nyoog cov ntsuj plig nyob coob coob rau hauv. Es cov thwj tim lawv mus nyob ze rau ntawd es Tswv Yexus qhia txog hais tias lub qhov tsua no muaj cov ntsuj plig phem coob heev. Thaum lawv mus nyob ze ntawd Tswv Yexus tham txog cov ntseeg no rau hais tias cov ntsuj plig phem nyob lub qhov tsua ntawm no kov tsis yeej nej na. Nej ntseeg Vajtswv lawm nej mus hauv tau ne, tsis ua cas, nej leej twg raug dab lawm? Tsa tes soj, puas muaj tus raug dab? Kuv ib leeg raug dab xwb los? Nej ntshai dab nej tsis kam tsa tes na yog? Tiag tiag li hos, raug dab, nej tsis tau paub, raug dab sis dab los nyob hauv yus lub cev no ntag hos. Yus tsis muaj lub pob zeb nyob hauv yus no na, ces dab nkag los tau rau hauv yus lub cev no ntag. Ces thaum cov laus lawv paub nrog dab communication na, lawv txawj txuas lus nrog dab, lawv make deal tas ces dab thiaj tawm lawm os. Kuv tus no raug lawm tiag. Es kuv thiaj li mob siab hais tias, tus Yexus no hais nqe Vaj Lug Kub no, kuv xav tau lub pob zeb ntawd na, xav kom kuv yog lub pob zeb na. Es mus hauv lub qhov tsua muaj dab ntawd los kuv tsis ntshai li na. Niaj hnub nim no peb cov ntseeg yog hais tias tham txog hais tias muaj ib tug raug dab no mas nyuaj yom, sawv daws yeej tsis tshua mus. Yog xib hwb mus no nrog xib hwb npaim thiab, yog cov thawj txwj laug khov mus no peb mam mus thiab. Kuv mus nrog kuv ib tug phooj ywg xib hwb tham, nws hais no, thaum wb ob niam txiv nyuam qhuav los ua xib hwb mas muaj ob niam txiv ntseeg Vajtswv tab sis mas dab pheej los nkag rau tus niam. Ces thaum ntuj tej tag hmo ces tus niam hu tuaj tias, xib hwb, dab los lawm os. Ua rau xib hwb plaub hau xob vog thiab. Ib tag hmo xib hwb tsis tau ntiab dab dua ib zaug li thiab, tseem ua xib hwb tshiab tshiab xwb. Mas ua rau xib hwb ntau siab yau kawg. Txawm yog Vaj Lug Kub los xib hwb nco tsis txog hais tias nyob qhov twg li lawm thiab. Peb cov phooj ywg xib hwb sawv daws tuaj ua ke thiaj li tuaj tuav tswv yim tias, koj puas nco qab na, koj yog lub pob zeb na, txoj kev tuag kov tsis yeej lawm na. Go there, work for the Lord. Thaum ntawd mas tsim dheev los, ua yog tiag sav yog, kuv yog lub pob zeb cas kuv yuav ua plaub hau xob vog li no. Thaum mus ntiab dab rau tus poj niam ntawd los dab tsis tawm li thiab os, rau qhov yus tsis yog pob zeb tiag tiag li thiab na, yus tseem yog cov uas lawv chais tau xwb thiab. Kuv qhia nej tias peb los ntseeg Tswv Yexus lawm tsis yog peb ntseeg ces tag li os. Peb yuav tsum cia siab rau Tswv Yexus tiag tiag li. Yog kuv nyob, kuv yog koj neeg, yog kuv tuag, kuv nrog koj nyob koj lub teb chaws. Hais rau Tswv Yexus os. Nej paub cov nkauj nyab uas lawv mus ua nyab, es lawv tias, yog tias koj yuav ces tuag ces yog koj dab, cia yog koj neeg no lauj. Yog mus tom lawv tuag lawm ces mus ua lawv cov dab lawm os. Yog mus ciaj tom lawv ua lawv neeg nyob tod li os. Cas peb los ua nyab rau Vajtswv es peb tsis los li hais tias kuv tuag kuv yuav mus nrog koj nyob, kuv nyob kuv yuav xawj koj. Peb tsis hais rau Vajtswv li ntawd. Peb tsis cia siab rau Vajtswv peb thiaj tsis txawj hais os. Peb yuav tsum cia siab rau Vajtswv peb thiaj hais tau. Koj los ib leeg xwb es luag tsis nyiam koj thiab koj tsis muaj kev vam kiag, khiav mus nrawm cov ntseeg, txhob nyob nrog lawv lawm. Cov ntseeg nyob qhov twg mus qhov twg. Ob niam txiv nyob teb chaws Nplog, tus niam txawj neeb, tus txiv muaj mob ces tus niam tsis kam kho ces tus txiv mus lawb dab. Lawb dab tag ces tus niam tias, khiav ntawm kuv mus na. Ces tus txiv tso tus niam tseg ces pais raws cov ntseeg lawm mam mus nrhiav dua neej tshiab. Mus tiag tiag li, hais lus pov thawj, tam sim no kuv muaj daim lus pov thawj no nyob nram tsev. Es xav qhia rau peb cov ntseeg paub hais tias thaum peb los ntseeg Tswv Yexus lawm peb yog lub pob zeb uas tsis muaj neeg ntshaw li lawm. Tab sis cov ntseeg yog cov ntshaw peb na. Thaum peb los ntseeg Tswv Yexus tiag tiag lawm peb yog lub pob zeb uas zoo rau cov ntseeg, lawv siv tau peb na. Thaum peb mus nrog cov neeg tsis ntseeg tham, peb tham tau cov ntsiab lus tseeb pub rau lawv mloog. Thaum lawv mloog tas, lawv kaj siab lug, lawv cia siab. Ub, xib fwb, cas thaum koj tuaj qhia Vajtswv txoj lus rau kuv tas, kuv kaj kaj siab thiab kuv lub neej cia li muaj kev zoo siab ntau kawg li. Thaum no yog thaum yus zoo sij hawm yuav qhia Yexus lub npe rau. Thaum wb tsis tau los ua xib fwb ntawm no, muaj ob niam txiv los California los, kuv poj niam wb mus tshaj tawm txoj moo zoo rau. Nkawd yeej tsis tau ntseeg Vajtswv ib zaug li. Tus niam zeem kuv ua dab laug no, wb mus qhia Vajtswv txoj moo zoo tag ces nws txawm hais tias, dab laug, ua cas txij thaum koj tuaj qhia txoj moo zoo rau wb tag es kuv cia li xav xav ntseeg Vajtswv li lawm, tab sis kuv tus txiv tsis kam mus li. Es kuv paub hais tias kuv hnov txoj moo zoo los ntau lawm tab sis mas muaj coob tus tuaj qhia kuv yeej tsis to taub li thiab kuv tsis muaj kev kaj siab li zaum uas neb ob niam txiv tuaj qhia. Tias tsis yog wb qhia tab sis tus Yexus uas wb cia siab rau no na, yog tus hu koj hnub no lawm ntag. Es kom nws paub hais tias koj yog the difference, lub pob zeb uas tsis tseem ceeb rau neeg ntiaj teb dhau los mus ua lub uas txheem yej tsev lawm. Cov ntseeg, kuv xav kom peb txhua leej txhua tus koom tes ua qhov dej num ntawm no kom tseem ceeb txheem tau lub tuam tsev. Txheem tau tuam tsev yog li cas? Peb yuav yuav tuam tsev na, yuav tuam tsev pe hawm Vajtswv na, tsis yog xib hwb thiab txwj laug ua xwb na. Cov ntseeg sawv daws tag nrho, niam tsev txiv tsev, me tub me nyuam tib si, rau qhov peb yuav qhia peb tej me nyuam hais tias koj tau 20 dollar nyiaj no mas koj yuav tsum tso pes tsawg dua rau Vajtswv na, $2, right? Es kom peb cov ntseeg peb yuav txheem tau lub tuam tsev. Es lub pob zeb no tseem ceeb heev li. Es kom luag lwm leej lwm tus cov tsis ntseeg Vajtswv lawv tias ua cas nej cov niag tsawg tsawg no nej ho yuav tau tuam tsev? Hais tias tsis yog peb yuav tau tab sis Vajtswv tus uas nyob hauv peb no qhia peb ua peb lub neej kom ua raws li Vajtswv txoj lus hais, ces peb ua tau xwb. Es Vajtswv pab peb. Ib nqe Vaj Lug Kub ntxiv nyob rau ntawm 1 Petus tshooj 2 nqe 5 mus txog rau nqe 6, txav rau pem toj zog me ntsis xwb. Vajtswv txoj lus hais ntxiv li no: Nej yog cov pob zeb muaj sia zees nyob uas Vajtswv tus Ntsuj Plig muab los ua lub tuam tsev. Nej yog cov pov thawj zoo kawg nkaus uas Yexus Khetos kom muab tej uas haum Vajtswv siab pub rau Vajtswv. Twb muaj lus sau cia rau hauv Vajtswv phau ntawv lawm hais tias, kuv xaiv lub pob zeb muaj nuj nqis heev cia, kuv muab teeb ua lub ces kaum tsev hauv lub nroog Xi-oos, txhua tus uas ntseeg nws, lawv yuav tsis plam kev cia siab ib zaug li. Nqe Vaj Lug Kub ntawm no yog ib nqe zoo heev rau peb cov ntseeg. Qhov ib tseem ceeb ntawm no xav kom peb txhua tus cim hais tias koj yog lub pob zeb uas muaj sia zees nyob no na. Yog koj tsis tau paub, hnub no koj paub lawm, cim cia os, hais tias koj yog lub pob zeb uas muaj sia zees nyob no. Tsis yog lub nyuag nyob ib ntus es tawg ces cia li ua hmoov lawm. Lub uas nyob muaj sia, pab tau kwv tij neej tsa, pab tau cov neeg ntseeg Vajtswv, cov tsis ntseeg, pab tau lwm leej lwm tug cov nyob lwm lub teb chaws huv tib si thiab. Lub pob zeb ntawd yog lub tseem ceeb heev li. Yog peb tsis paub, hnub no peb paub lawm, xyaum khaws cia, ua kom yus tus kheej los ua ib tug neeg zoo pub rau Vajtswv, kom lwm leej lwm tug pom hais tias yus yog lub pob zeb ntawd tiag tiag li, hais tias koj yog Vajtswv tus Ntsuj Plig uas muab los ua lub tuam tsev no. Koj lub cev ntawm no Vajtswv tus Ntsuj Plig twb los nyob rau hauv lawm, koj yog lub pob zeb ntawd ntag, uas Vajtswv muab koj los ua lub tuam tsev lawm ntag. Es kom peb paub li no hais tias kuv lub cev no yog Vajtswv lub tuam tsev, Vajtswv tus Ntsuj Plig twb los nyob rau hauv kuv no lawm, yog lub uas muaj nuj nqis tiag tiag, rau qhov Vajtswv tus Ntsuj Plig yog tus uas nyob mus ib txhis. Hais ntxiv tias koj yog tus pov thawj uas zoo kawg nkaus, Yexus Khetos muab koj los ua tus pov thawj ntawd lawm. Es peb cov ntseeg peb yog tus pov thawj rau pawg ntseeg ntawm no. Cov leader, cov ntseeg Vajtswv txawm tsis tau take position los yus yeej dhau mus ua ib tug neeg uas cov ntseeg pom hais tias yus yog tsim nyog ua tau tus pov thawj lawm. Txoj kev ntseeg nyob rau nqe Vaj Lug Kub ntawm no zoo kawg nkaus rau peb, hais tias yog luag lwm tus saib peb tsis tseem ceeb lawm ces cov ntseeg lawv ntsia peb ces peb tseem ceeb lawm. Es peb mus txog qhov twg luag lwm leej lwm tug ntsia peb zoo kawg nkaus li. Muaj plaub kwv tij nyob rau xyoo 1978 rau 1980 ntawd, nyob rau teb chaws Nplog, muaj ib tug nyuag kwv txawm muaj ntsis tawv ncauj ces nws txawm hais rau nws txiv tias, Txiv, tej zaum kuv yuav khiav mus rau Thaib teb thiab kuv yuav tsis rov qab los lawm. Ces leej txiv xav xav, leej txiv hais tus tub ntawd los hais ntau zaus tsis mloog, nws yeej yuav mus xwb. Leej txiv txawm mus hu cov neeg zej zog tuaj hais nws, Ces ob peb tug thaub laus tuaj hais nws tag los nws tias nws yeej yuav mus li xwb. Leej txiv tias me tub os, koj nco ntsoov na, niam pog thiab txiv yawg lawv mas lawv caij rawv kuv xib qwb na, ho kuv los ib yam thiab, kuv caij rawv koj xib qwb no. Tus tub nco ntsoov cia, txawm li ntawd los kuv yeej tsis ncaim nej, kuv mus kawm txawj kawm ntse thiab nrog kuv cov phooj ywg lawv kawm ntaub kawm ntawv kom kuv txawj xwb. Niam thiab txiv tsis muaj kev cia siab rau tus tub. Tus tub tau ncaim niam thiab txiv los mus lawm. Tom qab xya lub xyoo niam thiab txiv lawv los rau Thaib teb, raug nuj nqis ntau heev tid, Thaib nuj nqis 60 tawm txhiab. Ces tus tub twb khiav tuaj tau tim teb chaws Amelikas no lawm. Niam thiab txiv lawv sau ntawv tuaj rau tej neej tej tsav tim no kom xa nyiaj mus pab rau niam thiab txiv tej nuj nqis los tej neej tsa lawv yeej tsis muaj nyiaj mus pab. Lawv tsis cia siab rau lawv tus tub li lawm. Niag tub ntawd los tuaj nyob teb chaws no niag muaj muaj mob thiab. Niag lawv yeej tsis xam nws ua ib tug neeg tseem ceeb rau hauv lawv tsev neeg li lawm. Nyob nyob tus tub tau xav ib lub tswv yim tias kuv txiv thiab kuv niam lawv hlub kuv li, yog li kuv yuav muab tag nrho kuv tus account closing, kuv cov nyiaj muaj npaum li cas xa mus them kom tag kuv txiv cov nuj nqis thiab kuv niam lawv. Thaum nws ua li ntawd nws xa mus txog, nws txiv nyob nyob cas los ib tsab ntawv. Muaj ib tug txiv ntxawm tuaj saib nws txiv ces nws muab tsab ntawv coj los nthuav nyeem, cas yog nws tus tub xa ib daim check 4,000 dollar los them nws cov nuj nqis. Tib teg tag nrho, cov nuj nqis nyob rau teb chaws Thaib yog 60 txhiab npam. Leej txiv zoo siab kawg nkaus, tus txiv ntxawm hais tias, koj sim seb niag nyuag tub uas koj cem cem nws no na, dhau ua ib tug tub tseem ceeb uas nim no rov qab los nta koj lub neej, ib txwm koj yeej tsis hlub nws kiag puas yog, es nws thiaj khiav ntawm koj mus lawm. Es nim no nws pab koj, koj tsis txhob tu siab, nim no nws hlub koj kawg li. Qhov ntawm no yog ib qho qhia rau peb cov ntseeg. Thaum nej los ntseeg Tswv Yexus lawm, nej zoo li ib tug neeg uas khiav teb chaws Nplog tuaj rau Thaib teb, tuaj rau teb chaws Amelikas no. Nej puas kam khiav ntau ntau lub teb chaws tuaj? Thaum los ntseeg Yexus nej puas xav mus ntau ntau qhov chaw training kom nej txoj kev ntseeg huam vam mus rau yav tom ntej, nej dhau los mus ib tug neeg uas siv tau rau hauv pawg ntseeg khov, es pawg ntseeg yuav saib taus nej, nej yog ib tug thawj coj rau pawg ntseeg? Kom zoo li tus tub ntawm no, niam thiab txiv txawm ntxub ntxub yus los muaj ib hnub twg txoj kev hlub uas lawv ntxub ntxub kuv no dhau mus ua txoj kev hlub. Es kom peb cov ntseeg Tswv Yexus peb tsis txhob nyob theem qub. Peb yog ib tug uas lawv ntxub tab sis lwm hnub lawv yuav paub hais tias peb yog ib tug uas hlub lawv. Es Vajtswv txoj lus hais nyob rau ntawm qhov kawg hais tias txhua tus uas ntseeg nws, lawv yuav tsis plam kev cia siab ib zaug li no. Koj ntseeg Tswv Yexus, kev cia siab no yeej tsis plam ntawm koj ib zaug li. Yog yus ntseeg Yexus yus tseem plam kev cia siab ces vim yog yus tsis rau siab, vim yog yus tsis mob siab nrog cov ntseeg, yus tsis kawm, yus tsis ua yus lub neej rau Vajtswv. Teeb meem txhua yam yuav los raug yus lub neej los tej ntawd nws nyob ib ntus xwb nws plam mus tas. Es Vajtswv txoj lus ntawm no yog txoj uas ntuas peb sawv daws ua neej, es peb paub hais tias lub neej uas yuav cia siab tau rau Vajtswv, yog peb yuav tsum sib zog kawm, yuav tsum nquag tuaj mloog Vajtswv txoj lus, es tsis txhob pheej nyob theem qub. Kawm nkauj los yuav kawm mus txog qhov uas kom hu tau nkauj zoo, tsis txhob hais tias kuv tsis txawj thiab peb cov no hu nkauj mas peb hu thaum twg mas lawv tsum xij npeus xwb no. Thaum ntej lawv xij npeus tab sis ntev mus lawv txo npeus lawm, ces ntev mus ces lawv qhuas ntag na. Ub, cas peb zaum zoo zoo peb mloog mas kua muag nrog. Kom yus lub neej uas yus cia siab rau Vajtswv no ua rau lwm leej lwm tus pom tiag tiag, yuav txhawb tau lawv. Es qhov ib, peb nrhiav kev cia siab yog nrhiav qhov twg? Nrhiav ntawm Vajtswv pawg ntseeg, nrhiav hauv Vajtswv lub tuam tsev, nrhiav hauv Vajtswv txoj lus, nrhiav ntawm cov neeg ntseeg Vajtswv zoo zoo. Qhov ob, koj yog ib tug neeg ntseeg Tswv Yexus uas cia siab rau Tswv Yexus lawm, koj muaj Tswv Yexus nyob hauv koj lawm, ua kom lwm leej lwm tus ntsia koj, koj yeej muaj Tswv Yexus tiag tiag. Yexus nrog nraim koj nyob txhua lub sij hawm, es koj tsis muaj kev txhawj ntshai. Tso siab rau Vajtswv zoo dua li koj tso siab rau neeg thiab tej nom tswv. Qhov peb, koj txawm yog ib tug neeg tsis tseem ceeb nyob rau hauv koj tsev neeg lawm los, thaum koj los ntseeg Tswv Yexus lawm, Tswv Yexus yuav muab koj tsa ua lub pob zeb uas cia sia nyob mus ib txhis. koj yuav tsis plam kev cia siab li. Txawm koj nyob ib leeg nrog ib co neeg uas koj tsis tau paub los, koj yog tus thawj coj nyob rau ntawm lawv, Tswv Yexus yuav pab koj, lawv yuav txhawb koj, koj yog ib tug zoo rau Vajtswv siv. Peb cov ntseeg peb sawv daws sawv ntsug peb thov Vajtswv. Tswv Yexus tus uas yog lub pob zeb nyob mus ib txhis, Tswv Yexus tus uas yog Vajtswv tus tub, ua koj tsaug rau koj txoj lus uas qhuab ntuas me yaus thiab cov ntseeg sawv daws. Koj tib leeg xwb thiaj yog tus zoo kawg. Koj txoj lus yog txoj dawb huv. Peb txhua tus tau hnov thiab mloog hnub no, txhawb peb zog thiab coj peb rau qhov kom peb ua lub neej haum koj siab. Peb xav tawm koj txoj moo zoo, peb nrhiav muaj kev cia siab rau Vajtswv koj tus tub Yexus. Peb thov koj coj kom peb txhua tus mus vaj mus tsev, peb yuav cim thiab nco koj txoj lus, hloov peb lub neej thiab ua kom peb coj tau neeg los cuag koj. Peb thov los ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe uas zoo kawg nkaus. Amen. Ua ib sim neej nyob nplaj teb, muaj tag txhua yam kev txaus kev txhum nyob puag ncig yus. Suav dlawg txhua tus, ca le tseem ncaus tseem lug thov Vajtswv ntuj. Foom koob hmoov pov hwm rua yus, yus txhaj tsis dlhau txuj kev puas tsuaj, yus txhaj tsis dhau kev teem txim. Ua ib sim neej nyob nplaj teb, tu sab tu paab yuav nyob tsis ntev, txhua yam kev phem muab tso plhuav tseg, tsaa ntseg tsaa muag lug cuag Tswv Yexus. Tswv Yexus yeej tsis cav yus rau kev xwm txheej. Txawm yog nruab hnub, lub hnub tsis kub yus, los yog hmo ntuj lub hli txhaj yuav tsis hlais yus. Ua ib sim